Suneti e pejgamberestar sallallahu alejhi ve sellem sine te e sahabenge uvek te vakerel sine: den sadaka, den sadaka. Soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem mangla te objasninel lenge, te sikavel lenge kozom važno manuš te del sadaka. Kozom važno manuš te del sadaka. Pa uvek den sadaka, den sadaka, den sadaka, e maškari sa ola sahaba sine jekh sahaba, o Ulva ibn Zejd. O Ulva ibn Zejd sine čorolo manuš, sine harno, sine slabo. So značini, manuša na mangena te vikinen le sine ki buti, soske sine slabo, na sine le odija snaga, odija phari buti te kerel. Čorolo, nane le pare te del sadaka. Hem uvek o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ked vakerela sine den sadaka, uvek džala sine tužno khere. Ikljola sine tari halka hem džala sine khere, sine tužno. Pa isto agjaar jekh dive o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakerela sine: den sadaka, den sadaka, agjaar ka kinen tumenge senka ko kijametsko dive, agjaar ka roden oprost e Allahestar. Pa akava Ulva ibn Zejd džala khere, počmingja te rovel. I vazdela pe vasta upre ko Allah subhanehu ve teala, phenela: Ja Rab, džanea deka sum čorolo. Ja Rab, džanea deka nane ma odija sila, manuša na vikinena ma bukjake te zaradinav o dinari za te dav sadaka, ja Rab. Hem džanea deka odova dukhala ma, ja Rab, so našti dava ko to drumo sadaka. Ama, ja Rab, vallahi, asokerava ma upri to anav. Taro odova prvo dive ked prifatingjum o islam. Hem sa odola manuša so lele ma ki hajgara, sa odola manuša so kerge mancar majmunlukja, sa odola manuša so ponižingje ma, sa odola manuša so kerge mandar gibeti hem so asandile baši mande. Dava lendar odova poklon mandar. Kerava lenge sa halali, ja Rab. Prifatin mandar odova, ja Rab, sar sadaka ko to drumo. Hem čhigja pe te sova. Odija rat džala o Džibril alejhi selam hem objavinela, dela haberi pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem. Tajsutno dive, kov palo fedžer, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenela e sahabenge: džan povikin, rodin mange odole sahabi so vakergja odija dova. Pa džana sahaba, povikinena ko poznata thana, vikinena: ej, o pejgamberi rodela okole so vakergja akija, akija dova. Koj vakergja la nek džal ko pejgamberi. Šundilo pe ki celi Medina, pa Ulva ibn Zejd šungja odova, džala ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Phenela: ja Resulullah, me sum odova so vakergjum e dova. Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, jani, asvencar ko jakha vakergja: ja Ulva ibn Zejd, na džanava so vakergjan, so kergjan, so dingjan, ama isi ma haberi taro Džibrail, deka o Allah dingja le haberi, deka o Allah prifatingja tutar ti dova, hem o Allah kergja kabuli ti sadaka. So lestar sikljovaja odova, sar taro Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud sine pučlo: sar dodžakerena sine tumen o Ramadan? Phenela: nikoj amendar na sine odova hrabro murš te dodžakerel o Ramadan hem jekh jekheske te na kera halali. Odova tano o početok taro Ramadan. Te kere halali hem te rode halaluko. Odoleske mo nasihati tano: sekoj amendar isi le problemija, dali lično phralea, rođeno phral, dali komšijaja, dali familijaja, dali phenaja, sebepi za so, za pare, za dunjaluko. Odoleske mo nasihati, akana ko početok Ramadan, te ova sar o Ulva ibn Zejd, te vazda amare vasta te phena: ja Rab, na sum odova barvalo te dav bare pare ko to drumo. Ama sa odola so kerge mange greške, kerava lenge halali, prifatin odova mandar sar sadaka, hem tajsutno dive te dža te rode tu halaluko, te dža ko to rođeno phral, so, jani, delingjan le jekh čuči, delingjan le jekh čuči dajakiri, haljan le, barilan ko čorolipa, ko barvalipa, ko aseba, ko rojba, te dža te phene: mo phral, džanea so, akušljam amen beršencar na kergjam lafi za jekh borči. Šaj beršencar na kergjam lafi baši jekh kher tele ki Makedonija. Le odova kher tlo tano. Agjaar da agjaar sam jekh familija. Me jekh puti ko berš sijum tele, dali me čhave ka oven ko tlo kher, dali tle čhave ka oven ko mo kher, sa isto mange, le odova kher tlo. Odova tano muslimani. Selamu alejkum.